Prezidente José Ramos Horta akompaña husi Embaixadór Noruega iha Timor-Leste inaugura kantina matak iha Palásiu Prezidensiál. Serimónia inaugurasaun ne'e realiza iha segunda-feira, loron 19 fulan Fevereiru ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten kantina matak ne'e estabelese atu públiku, liuliu bainhira iha eventu ruma, bele konvida sira tanba iha ne'e serve kafé. Horta afirma prosesu kantina matak sei kontinua, no kantina matak prepara buat rua: primeiru, sé mak hakarak han selu, segundu, mak fó hahán ba labarik sira. Partisipa iha festa ne'e, espozisaun, i depois ha'u maka hatete ba sira, sira buka fatin atu loke, entaun bele mai halo iha prezidénsia. Tanba iha ne'e mós sempre iha atividade, serve kafé, iha eventu ruma, iha prezidénsia, bele konvida sira mai serve kafé. Portantu, hanesan ajuda dala ida tan grupu privadu para hetan moris. Ne'e kontinua, klaru, ne'e, iha kantina matak iha buat rua. Ida, sé mak hakarak han, mai han iha ne'e selu. Ida fali, fó hahán ba labarik sira. Ne'e kontinua, 350 mai. Mas agora, ba oin, ha'u hatete tan atu haree fila fali, saida. Tanba hahán be fó iha ne'e ne'e, hanesan fó ba labarik sira be iha ona merenda eskolár. I tanba sira mai iha ne'e, han dadeer, ba eskola, han tan merenda eskolár. Sira be mai iha ne'e loraik, han sira mai, sira iha tiha ona merenda eskolár. Tanba governu agora aumenta osan ba merenda eskolár. Entaun, ha'u hatete di'ak liu haree de'it ba labarik sira be tinan 2, idade tinan 2, tinan 1 ho malu, fulan 6, ka bele han ona buat ruma, mai ho sira-nia mãe, mãe mós han. Portantu, em vez de ita fó ba labarik sira ba eskola ne'e, fó hahán ba sira ne'ebé seidauk ba eskola. Ne'e mak bele kombate di'ak liu bolu stunting ne'e. Tanba stunting ne'e atu kombate subnutrisaun be labarik nian ne'e tenke hahú ho fulan 1. Primeiru dia nia moris ne'e, ho inan nia susubeen i hahán nutrisaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.